Yo nunca creí que el amor pudiera ser un arma de doble filo hasta que mi hijastro, José Luis, se vistió con el vestido de luto de su madre muerta y me salvó la vida con una mentira que rompió la mía en pedazos. Aquella noche en Cádiz, con el viento del Atlántico azotando las persianas de nuestra casa en el barrio del Pópulo, él irrumpió en la sala gritando que era ella, que había vuelto del más allá para confesar mi pecado. Y joder, lo creyeron. Todos lo creyeron. Pero el precio de esa farsa fue que yo perdí al único hijo que el destino me regaló, y él, a la madre que nunca superó. Pensé que mi secreto estaba enterrado bajo capas de hipocresía familiar, como las alcantarillas ocultas bajo las calles empedradas de esta ciudad que tanto amo y tanto me odia. Me llamo Fernando, tengo 52 años, y llevo 30 fingiendo ser el viudo perfecto en una sociedad que en Cádiz, con su mezcla de carnaval y catolicismo rancio, tolera todo menos la verdad de un hombre que ama a otro hombre. Mi esposa, Carmen, murió hace 5 años de un cáncer que se la comió viva, dejándome solo con José Luis, su hijo de 18 años entonces, un chaval flaco y de ojos verdes como el mar en calma, que siempre me miró con una lealtad que no merecía. Carmen y yo nos casamos por conveniencia, no por amor. Ella sabía de mis inclinaciones desde el principio, éramos amigos de la infancia en esta misma plaza, donde los niños jugamos a ser toreros con capas improvisadas de sábanas. Fernando, el mundo no está listo para ti, me dijo una vez, mientras fumábamos en la azotea de su casa, oliendo a sal y a jazmín. Pero yo sí. Cásate conmigo, y te cubro las espaldas. ¿Lo hice? Y durante 15 años, fuimos un matrimonio modelo, ella con sus amantes discretos en las ferias de verano, yo con las mías en los baños turbios de la viña. José Luis creció creyendo que éramos felices, o al menos, que el silencio era una forma de paz. Pero la muerte de Carmen lo cambió todo. El cáncer no solo se la llevó a ella, se llevó la fachada que nos unía. De repente, yo era el padre soltero, el viudo devoto que cocinaba paella los domingos y llevaba a José Luis a las procesiones de Semana Santa. Él, con sus 18 recién cumplidos, se convirtió en mi sombra, me ayudaba en la pescadería que heredé de mi padre, donde el olor a salazón impregna la ropa como un estigma. Papá, ¿por qué no sales más? Mamá no querría verte así, me decía, y yo sonreía, ocultando las noches en que me escapaba a Sevilla para un polvo rápido en un bar de ambiente, donde los cuerpos sudorosos borraban por unas horas el peso de la culpa. La familia de Carmen, los Ruiz, siempre fueron un nido de víboras disfrazadas de santos. Su hermano mayor, Manolo, un armador de barcos con manos como remos y un bigote que olía a ron, me toleraba por lástima. Pero su esposa, tía Pepita, esa bruja con rosario al cuello y lengua de víbora, sospechaba. Fernando, un hombre solo con un chico guapo como José Luis. Dios no permite tentaciones así, murmuraba en las reuniones familiares, mientras servía el vino de Jerez con una sonrisa que cortaba como vidrio. Yo tragaba saliva, cambiaba de tema, y José Luis, siempre perceptivo, me apretaba la mano bajo la mesa. Tranquilo, papá. Yo estoy aquí. Esa lealtad suya era lo único puro en mi vida podrida. José Luis no era como los otros chicos de Cádiz, con sus camisetas de surf y sus motos robadas. Él leía a Lorca en secreto, escribía poemas que escondía en cajones, y a veces lo pillaba mirándome con una intensidad que me helaba la sangre. No era deseo, lo sabía, era protección. Como si supiera que yo era una bomba de relojería, y él, el único con valor para desactivarla. Pero nunca imaginé que esa bomba explotaría en la cara de todos nosotros. Todo empezó a torcerse un mes antes de aquella noche fatídica. Manolo me llamó a su yate, amarrado en el puerto de Cádiz, con vistas al horizonte donde el mar se funde con el cielo como amantes prohibidos. Fernando, hay rumores, me dijo, sirviéndome un coñac que quemaba como ácido. Sobre ti. Sobre tus gustos. Su voz era un trueno bajo, y yo sentí el suelo hundirse bajo mis pies. ¿Rumores? Manolo, por Dios, Carmen y yo. Él levantó la mano, cortante. Carmen está muerta. Y José Luis es un Ruiz. Si es verdad, lo perdemos todo, la herencia, el respeto. La Iglesia no perdona, y aquí en Cádiz, la gente habla. Tengo que proteger a la familia. No era una amenaza, era una sentencia. Me dio un mes para arreglarlo, o me casaba con una viuda decente, o confesaría todo al cura de la parroquia, que a su vez lo contaría a los 4 vientos. Salí de allí temblando,
el sol de mediodía quemándome la nuca como un hierro al rojo. ¿Arreglarlo? ¿Cómo arreglas 30 años de mentiras? Esa noche, se lo conté a José Luis. Él escuchó en silencio, fumando un cigarro en el balcón, con el castillo de San Sebastián recortado contra la luna. Papá, no lo hagas. No te cases por obligación. Mamá no lo querría. Sus palabras eran un bálsamo, pero sus ojos brillaban con una furia contenida, como el mar antes de la tormenta. Desde entonces, la KCH empezó a enrarecer el aire de nuestra casa. Las miradas de los vecinos en el mercado se volvieron punzantes. Un pescadero me susurró: «Cuidado, Fernando, que el diablo anda suelto». Tía Pepita dejó de invitarnos a sus cenas, y Manolo me evitaba en la calle, cruzando la Plaza de las Flores como si yo fuera un apestado. José Luis se volvió más callado, más protector, me acompañaba a todas partes, rechazaba salidas con amigos, y una vez, cuando un cliente borracho me tocó el hombro con demasiada familiaridad, lo apartó con una fuerza que no le conocía. «Déjalo en paz, cabrón», gruñó, y el hombre se rió, pero yo vi el miedo en sus ojos. Yo me hundía en el silencio, bebiendo solo en la cocina hasta que el mundo se nublaba. Cada noche, revivía los recuerdos prohibidos, el primer beso con un marinero en las playas de la Caleta, el calor de cuerpos en sombras que nunca podrían ser míos a la luz del día. ¿Por qué no huía? Porque Cádiz es mi sangre, mi sal, porque José Luis era lo único que me ataba a esta tierra traicionera. Él, que había perdido a su madre y ahora arriesgaba su futuro por un hombre que no era su padre de sangre, pero que lo amaba como tal. Y entonces, llegó el día en que todo se rompió. Era un viernes de finales de verano, el aire cargado de olor a fritura y a mar. Manolo irrumpió en casa sin llamar, con dos primos suyos a cuestas, hombres corpulentos con cruces al cuello y puños cerrados. «Ha llegado la hora, Fernando. El cura lo sabe todo. ¿Vas a confesar, o te echamos a la calle como al perro que eres?» José Luis estaba en su habitación, pero yo lo oí, el crujido de la puerta, el roce de tela. Y de repente, él apareció en el umbral, con el vestido negro de Carmen, el velo cubriéndole el rostro, y una voz que imitaba a la perfección el timbre ronco de su madre: «Manolo, hermano. ¿Qué haces aquí? Fernando es inocente». Fui yo. Yo la que lo empujó a esto. Mi culpa, no la suya. El silencio que siguió fue ensordecedor. Manolo palideció, los primos retrocedieron como si hubieran visto un fantasma. Y José Luis, mi valiente mentiroso, levantó el velo lo justo para que vieran sus ojos, idénticos a los de Carmen, y repitió: «Mamá ha vuelto para salvarlo. Y si no me creéis, id al infierno». En ese instante, el mundo se detuvo. La sala de nuestra casa, con sus azulejos andaluces agrietados y el retrato de Carmen sonriendo desde la pared, se convirtió en un escenario de teatro del absurdo. Manolo, con su bigote temblando como una hoja en el viento de levante, balbuceó: «¿Carmen? Pero... ¿estás muerta? Esto es brujería». José Luis, erguido en el vestido que le quedaba holgado en los hombros pero ceñido en la cintura por un cinturón improvisado, no titubeó. «Muerta para vosotros, quizás. Pero el amor de una madre no muere, hermano. Fernando me confesó todo antes de que me llevara el cáncer. Fui yo quien lo tentó, quien lo hizo pecar para que no se sintiera solo. Él es puro, yo, la pecadora». Me quedé paralizado en el sofá, el corazón martilleándome contra las costillas como un tambor de Semana Santa. ¿De qué coño hablaba? José Luis nunca supo de mis amantes, o al menos, eso creía. Pero allí estaba, tejiendo una telaraña de mentiras tan audaz que hasta yo empecé a dudar de la realidad. Los primos, con sus cruces balanceándose, murmuraron oraciones, uno de ellos haciendo la señal de la cruz repetidamente. Manolo avanzó un paso, extendiendo la mano como para tocarla, pero se detuvo: «Prueba que eres tú. Di algo que solo Carmen supiera». José Luis no vaciló. Su voz, modulada con ese acento gaditano arrastrado que Carmen tenía, fluyó como vino viejo: «¿Recuerdas, Manolo, cuando éramos niños y robamos las aceitunas del huerto de papá? Tú te caíste del árbol y te rompiste el brazo. Yo te llevé a casa a cuestas, y juramos no contarlo. ¿Eso es prueba suficiente, o necesitas que te cuente cómo lloraste como un niño esa noche?» Manolo se tambaleó, el color abandonando su rostro curtido por el sol.
Dios mío. Es ella. Carmen, ¿por qué no nos dijiste antes? La farsa duró lo que una procesión en lluvia, intensa, caótica, pero inevitablemente breve. José Luis, con el velo cayendo como una cascada negra, les contó una historia inventada sobre el más allá, sobre cómo el cáncer la había purgado pero el amor maternal la había traído de vuelta para redimirme. Fernando es mi cruz, pero también mi salvación. Si lo condenáis, me condenáis a mi eterna. Los hombres, atontados por el miedo y la superstición que impregna esta tierra de santos y demonios, asintieron. Manolo, con lágrimas en los ojos, prometió silencio. Perdóname, hermana. No diremos nada. Protegedlo. Protégela. Y se fueron, tropezando en la puerta como borrachos en carnaval. Cuando la puerta se cerró, José Luis se derrumbó contra la pared, el vestido arrugándose en el suelo como una piel mudada. Se quitó el velo, revelando su rostro pálido, empapado en sudor, y me miró con ojos que ardían de rabia y agotamiento. Papá, ¿estás bien? Yo no podía hablar, solo lo abracé, sintiendo su cuerpo delgado temblar contra el mío. Hijo, ¿qué has hecho? ¿Cómo supiste? Él se apartó suavemente, recogiendo el vestido con manos temblorosas. Lo supe siempre, Fernando. Te vi salir de casa esas noches, con esa mirada de perro apaleado. ¿Y el vestido de mamá? Lo encontré en el ático, oliendo aún a ella. Tenía que protegerte. Aquella confesión me golpeó como una ola en la caleta. José Luis no era solo mi hijastro, era mi guardián, mi espejo roto que reflejaba todas mis vergüenzas. Pasamos la noche hablando, o mejor dicho, yo hablando mientras él escuchaba. Le conté todo, el primer amor, un chico de la escuela llamado Paco, que se suicidó por la presión familiar, las noches en Sevilla, donde pagaba por caricias que duraban lo que un suspiro, el vacío que Carmen llenaba con su amistad fingida. Él no juzgó, solo dijo, mamá lo sabía. Me lo contó antes de morir. Cuida de Fernando, José. Él es más frágil de lo que parece. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y por primera vez en años, me sentí visto, no como un monstruo, sino como un hombre roto. Pero la paz fue ilusoria, como el sol de invierno en Cádiz que calienta pero no dura. Al día siguiente, los rumores no murieron, mutaron. Tía Pepita, esa arpía, empezó a susurrar en las misas que Carmen había vuelto como un espíritu vengador para castigar a los Ruiz por sus pecados. Manolo, aterrorizado, se encerró en su yate, bebiendo hasta el delirio. ¿Y José Luis? Él cambió. El chico que leía poesía ahora evitaba mis ojos, saliendo de casa al amanecer y volviendo al anochecer, con olor a mar y a humo de cigarrillos baratos. ¿Dónde vas, hijo?, le preguntaba, y él respondía con una sonrisa tensa, a pensar, papá. Nada más. La tensión se acumulaba como la marea alta, lamiendo las bases de nuestra frágil normalidad. En la pescadería, los clientes cuchicheaban, ¿viste a Carmen? ¿O era un fantasma? Yo fingía risa, pero por dentro me carcomía la culpa. Había convertido a mi hijo en un impostor, en un mártir de mis secretos. Una noche, lo pillé escribiendo en su cuaderno, el vestido pesa más que el cuerpo de mamá. ¿Cuánto tiempo puedo llevarlo antes de romperme? Lo cerré, abrazándolo, pero él se zafó, déjame solo, Fernando. Necesito aire. Esa distancia me mataba. Cádiz, con sus callejuelas laberínticas y sus balcones repletos de geranios rojos como sangre, se sentía de pronto un laberinto sin salida. Iba a las tabernas de la zona franca, bebiendo anís hasta que el mundo giraba, recordando a los amantes perdidos. Una vez, un tipo guapo, con tatuajes de anclas en los brazos, me rozó la mano, ¿vienes a olvidar? Dije que sí, pero en el motel cutre, con el olor a humedad pegado a las sábanas, solo pude llorar. No puedo, joder. Tengo un hijo que miente por mí. Semanas después, la Vic ACH se volvió asfixiante. José Luis empezó a vestirse a escondidas, no como Carmen, sino como ella en sus días buenos, con faldas vaporosas y pañuelos al cuello. Lo vi una vez, reflejado en el espejo del baño, pintándose los labios con el rojo gastado de su madre. Es para practicar, murmuró cuando lo sorprendí. ¿Practicar qué? Él se rió, amargo, la próxima vez que vengan. O para cuando tú necesites huir.
Su voz era un hilo tenso, y en sus ojos vi el abismo, el chico que sacrificaba su juventud por un padre que no podía amarlo como merecía, no de la forma que el mundo dictaba. Yo intentaba compensarlo, cocinaba sus platos favoritos, el arroz con bogavante que Carmen hacía en las fiestas, lo llevaba a las playas de Bolonia, donde el viento nos azotaba como un látigo de arena. Hijo, no tienes que hacer esto. Podemos irnos, a Madrid, a Barcelona, donde nadie nos conozca. Él negaba con la cabeza, clavando los pies en la arena. Cádiz es nuestro hogar, papá. Y yo no soy una niña para huir. Solo. Déjame protegerte. Sus palabras eran un puñal, porque en ellas oía el eco de Carmen, sacrificio silencioso, amor que duele más que mata. Pero el dolo se acumulaba, invisible como la niebla del estrecho. Tía Pepita, incapaz de callar, empezó a esparcir veneno. José Luis está poseído. El espíritu de Carmen lo usa para encubrir al sodomita. Los niños del barrio tiraban piedras a nuestra puerta, un vecino dejó una nota, arrepiéntete o quema. Yo me despertaba sudando, soñando con Manolo arrastrándome a la hoguera de la plaza de San Juan de Dios. Y José Luis, mi ancla, se volvía cada día más etéreo, más distante, como si el vestido de su madre lo estuviera consumiendo desde dentro. Hasta que llegó el punto de no retorno. Era una noche de tormenta, el rayo iluminando la catedral como un dedo acusador. Oí golpes en la puerta, Manolo, de nuevo, pero esta vez con el cura del barrio, un viejo encorvado con ojos de halcón. Fernando. El espíritu miente. Carmen está en paz, lo sé por su plegaria. José Luis, desde la escalera, gritó, no es mentira. Soy yo. Bajó corriendo, con el vestido puesto, el pelo recogido en un moño torpe. Pero esta vez, el velo no bastó. El cura lo miró, y en su rostro vi la revelación, tú no eres Carmen. Eres un chico. Blasfemia. El caos estalló. Manolo lo agarró del brazo, arrancándole el vestido, exponiendo su pecho liso y su vergüenza. Puto. Encubridor de maricón. José Luis forcejeó, arañando, gritando, déjame. Es por él. Yo me lancé, golpeando a Manolo hasta que sangró, pero eran 3 contra mí. El cura recitó exorcismos, el trueno retumbaba, y en medio de todo, José Luis me miró, con ojos rotos, corre, papá. Yo los detengo. No corrí. Caí de rodillas, el mundo desmoronándose como las murallas de la ciudad antigua. Mi secreto estaba al aire, pero peor, el de José Luis, su sacrificio, su amor filial torcido en escándalo. La policía llegó, alertada por los gritos, Manolo juró venganza, el cura clamó pecado. Y yo, esposado en el suelo mojado, solo podía pensar, hijo, ¿qué hemos hecho? La comisaría de Cádiz olía a café rancio y a sudor viejo, un hedor que se pegaba a la piel como la sal del mar. Me sentaron en una sala de interrogatorios con paredes amarillentas, iluminada por una bombilla que zumbaba como un mosquito moribundo. Frente a mí, el sargento, un tipo con barba de 3 días y ojos cansados de ver demasiadas borracheras en el carnaval, tamborileaba los dedos en la mesa. Fernando, explícame esto. Tu cuñado dice que eres un degenerado, que tu hijastro se traviste para tapar tus vicios. Y el cura habla de posesiones. ¿Qué coño pasa en esa casa? Yo miré mis manos, callosas de descamar pescados, y sentí el peso de 30 años de silencio aplastándome el pecho. ¿Cómo explicarle a un hombre que huele a tabaco y a machismo que mi vida era una jaula dorada, construida con mentiras para complacer a una sociedad que en Cádiz, con su puerto de marineros y sus cofradías devotas, crucifica lo diferente? Sargento, es un malentendido familiar. José Luis. Solo intentaba protegerme de chismes. Él resopló, encendiendo un cigarro. Protegerme, dice. El chico está en la celda de al lado, llorando como un crío. Y tú, viudo intachable, con historial limpio. Pero Manolo Ruiz es influyente. Si no hablas, esto va a juicio. Juicio. La palabra me heló la sangre. En mi mente, vi los titulares del diario de Cádiz, viudo gay y hijastro travesti, escándalo en el pópulo. Vi a José Luis, mi niño de ojos verdes, arrastrado por las calles en una procesión de vergüenza, con la gente escupiendo como en la esquema de herejes antiguas. No podía permitirlo.
Está bien, murmuré. Soy gay. Siempre lo he sido. Carmen lo sabía, nuestro matrimonio era un acuerdo. José Luis no hizo nada malo. ¿Él solo? Me ama como hijo. El sargento apagó el cigarro, su rostro endureciéndose como el cemento del muelle. Joder, Fernando. En esta ciudad, eso es peor que robar. Manolo quiere tu ruina, te acusa de corromper al chico, de influirle. Dice que por eso se viste así. Me reí, amargo, el sonido rebotando en las paredes como un eco hueco. ¿Corromper? Si supiera que José Luis era más recto que todos nosotros juntos, que su único pecado era el amor filial llevado al extremo. Dígale a Manolo que se meta su acusación por el culo. Y al cura, que rece por su propia hipocresía. Me soltaron al amanecer, con una advertencia: mantén la cabeza baja, Fernando. Cádiz olvida lento. Salí a la calle, el sol naciente tiñendo de oro las torres de la catedral, pero para mí era plomo. José Luis fue liberado poco después, lo esperé en la puerta, y cuando lo vi, con la camisa rasgada y el pelo revuelto, corrí a abrazarlo. Hijo, lo siento. Todo esto es por mí. Él se desprendió suavemente, su mirada distante como el horizonte del estrecho. No lo sientas, papá. Lo volvería a hacer. Pero ahora. Todo el mundo sabe. ¿Sabían? Oh, Dios, ¿cómo sabían? Al volver a casa, la puerta estaba forzada, las ventanas apedreadas. Dentro, el retrato de Carmen yacía roto en el suelo, su sonrisa partida en dos. Vecinos asomados a los balcones murmuraban: maricón, pobre chico, envenenado. José Luis se encerró en su habitación, y yo, impotente, barrí los cristales mientras las lágrimas caían silenciosas. Esa noche, no dormimos. Él salió del cuarto con una maleta improvisada: me voy unos días, papá. A casa de un amigo en Sevilla. Necesito espacio. Intenté retenerlo: no, hijo. Quédate. Pelea conmigo. Pero él negó, besándome la frente: tú peleaste toda tu vida. Ahora descansa. Su ausencia fue un vacío que dolía como una herida abierta. La casa, antes llena de su risa y de sus pasos ligeros, se convirtió en un mausoleo de recuerdos. Cocinar solo era un suplicio, el pescado se quemaba en la sartén mientras yo revivía la escena, su vestido rasgado, sus gritos ahogados. Fui a la pescadería, pero los clientes me evitaban, susurrando tras las cajas de hielo. Un viejo compañero, Pepe, me dio una palmada en la espalda: ánimo, Fernando. Aquí todos tenemos secretos. El tuyo solo salió primero. Pero sus palabras no aliviaban, solo recordaban que en Cádiz, los secretos son moneda de cambio, y el mío ahora valía lo que un pez podrido. Manolo no cejó. 2 días después, llegó con papeles: demanda de custodia de José Luis. El chico es un Ruiz. No puede criarse con un pervertido. Lo enfrenté en la plaza de Mina, bajo los plátanos que susurraban con el viento: tú no lo criaste nunca, cabrón. Carmen me lo dejó a mí. Y José Luis eligió quedarse. El río, cruel, elegir, dice. El pobre está confundido por tus lecciones. Le di un puñetazo, el primero en años, y caí sobre él como un toro en la arena. La gente se arremolinó, algunos aplaudiendo, otros llamando a la policía. Defiende tu honor, gritó un borracho. Pero cuando me esposaron de nuevo, supe que el honor en esta ciudad era una ilusión, como el flamenco sin duende. José Luis volvió esa tarde, alertado por un vecino. Me encontró en la comisaría, con el labio partido y el orgullo hecho trizas. Papá, basta. No luches por mí, lucha por ti. Sus palabras eran un eco de Carmen, pero su voz temblaba. Esa noche, por primera vez, me confesó su propio abismo: no soy como tú, Fernando. No amo a hombres. Pero a veces me miro en el espejo y no sé quién soy. Vestirme como mamá me hizo sentir libre, por un segundo. Como si pudiera ser quien quisiera, sin miedo. Lo abracé, sintiendo su delgadez, su vulnerabilidad. Eres José Luis, hijo. Mi salvador. Y eso basta.
Pero el peso nos hundía. La demanda avanzaba, el cura predicaba contra nosotros en la misa del domingo, llamándonos abominación moderna. Amigos se alejaron, solo Pepe y un par de viejos clientes se mantuvieron leales, trayendo vino y chismes para distraer. Yo bebía más, saliendo a los bares de la Caleta donde los marineros contaban historias de amores imposibles. Una noche, conocí a Raúl, un profesor de historia de 40, con gafas redondas y una sonrisa que iluminaba como el faro de San Sebastián. He oído tu historia, me dijo en un café con vistas al mar. No eres el primero en Cádiz que sufre por amar mal. Hablamos horas, por primera vez, no follamos. Solo hablamos. Y en sus ojos vi una posibilidad, no salvación, sino compañía. José Luis lo notó. Papá, ese Raúl. Es como tú. Asentí, tímido. Él sonrió, genuino, bien. Mereces a alguien que te mire como yo miro a mamá en las fotos. Pero su sonrisa se quebró, esa noche, lo oí llorar en su cuarto, sollozos ahogados como olas rompiendo en la playa desierta. Al día siguiente, encontré su cuaderno abierto, si soy el escudo de papá, ¿quién me protege a mí? El vestido quema, y el espejo miente. La presión nos partía en dos. Manolo ganó terreno, el juez, un conservador de la vieja escuela, citó a José Luis a declarar. Di la verdad, chico, le dijo en la sala, con toga negra como un cuervo. Tu padre te ha dañado. José Luis, pálido pero firme, respondió, el único daño es el de ustedes, que juzgan sin conocer. Fernando me salvó cuando mamá murió. Él es mi familia. El juez frunció el ceño, pero la semilla de duda se plantó. Sin embargo, el costo fue alto, José Luis volvió a casa exhausto, derrumbándose en el sofá. Papá, no aguanto más. Quiero irme de verdad. ¿A Barcelona, a estudiar arte? ¿Lejos de esto? Su partida fue un cuchillo en el vientre. Lo ayudé a empacar, doblando sus camisas con manos temblorosas. Vuelve pronto, hijo. Esto no acaba aquí. Él me abrazó, fuerte, acaba cuando tú lo permitas. Ama sin miedo, por mí. Y se fue, en un autobús al amanecer, dejando la casa vacía como una concha rota en la orilla. Solo entonces, en el silencio, toqué fondo. Bebí hasta el olvido, grité a las paredes, maldecí a Cádiz y su hipocresía. Raúl vino, me sostuvo mientras vomitaba verdades, no eres un monstruo, Fernando. Eres un superviviente. Pero el vacío de José Luis era un pozo sin fondo. Semanas después, una carta llegó, papá, aquí soy libre. El espejo dice la verdad. Te quiero. JL. Lágrimas empañaron la tinta, y supe que el turning point no era mi secreto al aire, era darme cuenta de que el amor verdadero duele, pero libera. El vacío de José Luis se extendió como la niebla del estrecho, envolviendo Cádiz en un gris que ni el sol de octubre podía disipar. La casa en el Pópulo, con sus techos altos y sus ecos de risas pasadas, se convirtió en una prisión de sombras. Cada mañana, me despertaba con el sabor amargo del anís en la boca y el peso de su ausencia en el pecho, como si me hubieran arrancado una costilla. Iba a la pescadería por inercia, descamando merluzas mientras los clientes fingían no verme, sus ojos deslizándose como peces huidizos. Pepe, mi único aliado, me palmeaba la espalda, ánimo, coño. El mar siempre vuelve a la calma. Pero el mar de mi alma estaba en tormenta perpetua. Raúl se convirtió en mi faro en esa oscuridad. Nos veíamos en su piso en el barrio de la Viña, un ático desordenado lleno de libros de historia y vinilos de flamenco que giraban como ruegas de perdón. La primera vez que follamos fue torpe, urgente, contra la pared con vistas a la bahía, sus manos callosas de profesor trazando mis cicatrices invisibles, mi boca devorando su cuello salado. No eres un secreto, Fernando, murmuró después, mientras fumábamos en la cama, el humo danzando como fantasmas. Eres un hombre. Y yo te quiero entero. Sus palabras eran bálsamo, pero también veneno, porque en ellas oía el eco de lo que José Luis había sacrificado por darme esta libertad. Sin embargo, la ciudad no perdonaba. Manolo, herido en su orgullo, escaló la guerra, contrató un abogado de Sevilla, un tiburón con traje caro y sonrisa de tiburón, para disputar la herencia de Carmen. El matrimonio era falso, alegaba en los papeles que me enviaban, con sellos rojos como sangre.
José Luis testificará. Pero José Luis, desde Barcelona, me escribió, no firmaré nada, papá. Estoy estudiando teatro, imagínate, yo en un escenario. Diles que me dejen en paz. Su coraje me inflamaba, pero también me aterrorizaba, y si lo arrastraban de vuelta, ¿lo exponían como al vestido rasgado? Intenté contraatacar. Fui al juzgado, un edificio neoclásico en la plaza de San Agustín que olía a cera y a burocracia muerta. El juez, el mismo viejo cuervo, me miró por encima de sus gafas. Señor Morales, su orientación no es el problema. Es el engaño al menor. ¿Engaño? José Luis es adulto. Él me protegió, no al revés. El abogado de Manolo intervino, su voz melosa, protección que lo confundió. El chico se travestió, eso grita trauma. Salí de allí temblando, el sol de mediodía quemándome como un juicio divino. En la calle, un grupo de mujeres de la cofradía me escupió, pecador. Corrí a casa, me encerré, y por primera vez, llamé a José Luis. Papá, ¿estás bien? Su voz al teléfono era un hilo de luz en la penumbra. Le conté todo, las lágrimas ahogando mis palabras. Él escuchó, luego dijo, ven a Barcelona. O mejor, yo vuelvo. No por ellos, por ti. No, no podía. Quédate, hijo. Vive tu vida. Yo. Encontraré la forma. Colgué, y el silencio me devoró. Esa noche, Raúl me encontró borracho en la cocina, la botella de manzanilla volcada como un río de olvido. Basta, Fernando. No puedes ahogarte por ellos. Me llevó a la cama, me hizo el amor lento, susurrando promesas, nos iremos juntos. A donde quieras. Portugal, incluso. Pero en sus brazos, solo veía los ojos de José Luis, acusadores. La Vica CH se volvió un ciclo vicioso. Por días, fingía normalidad, abría la pescadería, charlaba con Pepe sobre el Atleti y el Cádiz CF, reía ante chistes que dolían. Por noches, el insomnio me torturaba con visiones, el vestido de Carmen ardiendo, José Luis ahogándose en el mar, Manolo riendo desde su yate. Una vez, soñé que volvía al yate de Manolo, pero esta vez armado con un arpón. Por mi hijo, le decía, y el sangre salpicaba la cubierta como espuma roja. Desperté sudando, el corazón galopando. Decidí confrontar a la raíz. Fui a casa de los Ruiz, una villa en las afueras con jardín de bugambillas y vistas al campo de las balas. Tía Pepita abrió la puerta, su rosario tintineando como cadenas. Tú. El demonio en persona. La empujé suavemente, entré, Manolo estaba en el salón, rodeado de fotos de Carmen niña. Hermano, le dije, la voz ronca. Esto acaba. José Luis no es tuyo para reclamar. Él eligió. Manolo se levantó, su barriga temblando, elegir. Lo envenenaste con tus porquerías. Carmen se revuelve en la tumba. Le conté la verdad, cruda, Carmen me salvó casándose conmigo. Sabía quién era. Y José Luis. Él es más fuerte que tú y yo juntos. Si lo tocas, te mato. La amenaza colgó en el aire como humo de incienso. Tía Pepita gritó, llamando a los vecinos, pero Manolo, por primera vez, vaciló. Sal de aquí, Fernando. Pero recuerda, la sangre tira. Salí, el corazón latiendo victoria pírrica. De camino a casa, pasé por la tumba de Carmen en el cementerio de San José, un lugar de cipreses y silencio eterno. Me arrodillé, toqué la lápida fría, gracias por él. Y perdóname por romperlo. El viento llevó mis palabras, y por un momento, juré oír su risa arrastrada, tonto. Eso es todo. Raúl y yo empezamos a planear. Véndele la pescadería a Pepe, sugería él, mientras cocinábamos en su cocina, el olor a ajo y a tomillo llenando el aire. Nos mudamos a Madrid. Yo tengo plaza en la universidad. La idea me tentaba, una vida sin juicios, con besos públicos y noches sin culpa. Pero José Luis. ¿Lo abandonaría? Le escribí, hijo, ¿qué harías tú? Su respuesta llegó rápida, vive, papá. Por los dos. Yo vuelvo en Navidad.
Navidad en Cádiz es un torbellino de luces y belenes, de polvorones y villancicos que ocultan penas antiguas. Pero para mí, fue un purgatorio. Manolo retiró la demanda, murmurando algo sobre voluntad de Carmen, pero el daño estaba hecho, la ciudad susurraba, los vecinos cruzaban la calle. Raúl me sostuvo, su presencia un ancla. Una noche, en la Plaza de las Flores, bajo las guirnaldas parpadeantes, le dije, te quiero. De verdad. Él sonrió, besándome allí, a la vista de todos. Un par de abuelas chasquearon la lengua, pero joder, por primera vez, no me importó. Sin embargo, el turning point se avecinaba, no como explosión, sino como grieta lenta. Una carta de José Luis, papá, estoy bien. Pero echo de menos el mar. ¿Y a ti? Hay un chico aquí. No como tú, pero me hace reír. Lágrimas de alivio, de orgullo. Pero entonces, el teléfono, Manolo, voz quebrada. Fernando, ven. Es Pepita. Ha muerto. Infarto. Y quiere verte. Fui, por Carmen, por el cierre. En la villa, Manolo estaba destrozado, rodeado de familia lejana. Ella lo maldijo todo, murmuró, entregándome una caja, el rosario de Pepita, y una carta. Para José Luis. La abrí, palabras de arrepentimiento, garabateadas. Chico, perdóname. El miedo nos ciega. Sé feliz. Manolo y yo hablamos por primera vez como hombres, no como enemigos. Carmen nos uniría, dijo. Protégelo tú también. Asentí, y salí, el peso aligerándose un ápice. Pero el verdadero quiebre vino semanas después. José Luis llamó, vuelvo, papá. Pero no solo. Traigo a alguien. Preparé la casa, el corazón hinchado. Cuando abrió la puerta, no era un novio, era él, cambiado, pelo corto teñido de azul, un piercing en la ceja, y una mochila llena de lienzos. He dejado el teatro. Voy a pintar. Y he salido del closet. No por hombres, sino por mí. Soy queer, papá. Fluido. El vestido me abrió los ojos. Lo abracé, riendo y llorando, bienvenido a casa, hijo. En ese abrazo, toqué el fondo y empecé a subir. Mi secreto ya no era carga, era puente. Pero el clímax, el verdadero, aún ardía en el horizonte. La vuelta de José Luis fue como una marea que arrastra escombros y deja conchas brillantes en la orilla. Entró en la casa del pópulo con su pelo azul revuelto por el viento de la bahía y una sonrisa que cortaba el gris de mis días como un rayo de sol gaditano. Papá, mira esto, dijo, desplegando un lienzo, un autorretrato con el vestido de Carmen, pero no como víctima, sino como fénix, alas de tela negra alzándose del fuego de la chimenea. Es para ti. Para que recuerdes que las mentiras también salvan. Lo colgué en la sala, junto al retrato roto de su madre, y por primera vez, la pared pareció completa, un mosaico de verdades astilladas. Raúl lo adoró de inmediato. Cenamos los tres en la cocina, con paella humeante y vino de la tierra, riendo de anécdotas barcelonenses mientras el mar rugía a lo lejos. José Luis, con su piercing centelleando bajo la luz, contó de su novio fugaz, un poeta catalán que olía a libros y a rebeldía. No duró, pero me enseñó a no fingir. Raúl, con su habitual calidez, levantó la copa, por las fingidas que nos liberan. Brindamos, y en ese tintineo de cristal, sentí el clímax aproximarse, no una explosión de furia, sino una quieta rebelión, el momento en que el silencio se rompe con verdad. Pero Cádiz no suelta fácil sus presas. Al día siguiente, en la pescadería, Pepe me avisó, Manolo anda rondando. Quiere hablar con el chico. El viejo armador apareció esa tarde, en la puerta de casa, con sombrero calado y ojos hundidos por noches de insomnio. José Luis, gruñó, ignorándome. Tía Pepita te dejó esto. Le tendió la caja con el rosario, y una nota adjunta. José Luis la leyó en silencio, su rostro endureciéndose como la piedra de las murallas. Arrepentimiento tardío, murmuró. Dile a la familia que no necesito su lástima. Ni su sangre. Manolo se irguió, su voz un trueno bajo, eres un ruiz. Vuelve a casa. Deja esta farsa.
José Luis rió, un sonido afilado como vidrio roto. ¿Farsa? ¿Como la que monté para salvar a papá? ¿O la tuya, fingiendo ser el hermano devoto mientras tramabas ruina? Manolo palideció, pero no retrocedió. Carmen querría que fueras normal. Y ahí, en el umbral, con el sol del atardecer tiñendo las bugambillas de sangre, José Luis soltó la bomba que yo nunca imaginé: mamá no quería normalidad. Me contó todo antes de morir, sus amantes, tu hipocresía, cómo me casó con papá para cubrirnos a todos. Ella era libre en secreto, como yo ahora. Y tú, tío, eres el prisionero. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el graznido de una gaviota lejana. Manolo se tambaleó, como si le hubieran arrancado el bigote y el orgullo de un tirón. Mientes, susurró, pero sus ojos traicionaban la duda, el abismo de una vida construida en arena. José Luis avanzó un paso, el lienzo bajo el brazo como escudo. No miento más. Ni por papá, ni por ti. Vete, y dile a la familia que el fantasma de Carmen no era yo, era su coraje, que ahora llevo yo. Manolo se fue, encorvado, el sombrero en la mano como una ofrenda fallida. Cerramos la puerta, y José Luis se derrumbó en mis brazos. Papá, lo hice bien. Lo abracé fuerte, mejor que bien, hijo. Lo hiciste eterno. Ese rechazo no fue ruidoso, no hubo gritos ni golpes, fue un corte limpio, el clímax de años de sumisión. José Luis, el chico que se vistió de madre para salvarme, ahora se negaba a ser salvado por cadenas familiares. Esa noche, pintamos juntos, yo, torpe con los pinceles, trazando el mar de la Caleta, él, maestro, salpicando colores que gritaban libertad. Raúl observaba, bebiendo vino, sois arte puro. Y en esa intimidad, sin palabras, curamos heridas, el mío, el de un hombre que amó en sombras, el suyo, el de un hijo que cargó mi cruz demasiado pronto. Pero el clímax reverberó más allá de nuestra casa. Manolo, herido en lo vivo, se hundió. Semanas después, Pepe trajo noticias: se emborracha solo en el yate. Dice que Carmen le habla en sueños, acusándolo. No sentí júbilo, solo una tristeza honda, como el mar en calma después de la tormenta. Fui a verlo una noche, el puerto iluminado por faroles que bailaban en el agua negra. Hermano, le dije, subiendo a bordo. Él estaba desplomado en la cubierta, botella en mano. Vete, maricón. Pero su voz era hueca. Me senté a su lado, el oleaje meciéndonos como cuna. José Luis no miente. Carmen era como él, libre en secreto. ¿Y tú? Tú podrías serlo también, si sueltas el odio. Habló entonces, por primera vez como hombre roto: la quería, Fernando. A mi hermana. Pero el miedo. La iglesia, la gente. Me comió vivo. Lágrimas surcaban su rostro curtido, y por un instante, vi al niño que robaba aceitunas con ella. Perdóname, murmuró. Por todo. No lo perdoné de golpe, el perdón es lento en Cádiz, como el vino que se oxida. Pero le di la mano: empieza por José Luis. Él te necesita, no como tío, sino como familia. El cambio fue sutil, como el giro de las mareas. Manolo empezó a visitarnos, primero con excusas: traje pescado fresco. Luego, con verdades, contó historias de Carmen que José Luis desconocía, como la vez que ella bailó flamenco en una feria secreta, desafiando a los mayores. José Luis escuchaba, pincel en mano, y poco a poco, el muro se agrietó. Una tarde, en el jardín de la Villa Ruiz, con bugambillas trepando como venas vivas, Manolo le dio el rosario de Pepita, no por Dios, sino por ella. Para que lo rompas si quieres. José Luis lo tomó, lo partió en dos, y guardó una mitad, por el cierre. Yo, en medio, sanaba a retazos. Con Raúl, caminábamos por las murallas al atardecer, manos entrelazadas sin miedo, besándonos en rincones donde antes solo soñaba. La pescadería prosperó, Pepe y yo la convertimos en un punto de encuentro para los diferentes, donde chismes queer se mezclaban con el olor a salazón. Una noche, en un bar de flamenco en el barrio de Santa María, bailé con Raúl, el duende poseyéndome. Por José Luis, grité al compás, y la sala aplaudió, no por piedad, sino por verdad. Pero el clímax no termina en euforia, deja cicatrices. José Luis tuvo noches oscuras: papá, a veces echo de menos el vestido. Me hacía sentir invencible.
Lo abracé, eras invencible sin él. Y lo sigues siendo. Él pintó una serie, Fantasmas de Cádiz, cuadros de figuras andróginas en calles empedradas, vendiendo en galerías de Sevilla. Manolo, redimiéndose, le compró el primero, por Carmen. En esa redención quieta, pagamos precios, yo, la juventud perdida en mentiras, Manolo, el orgullo disuelto en arrepentimiento, José Luis, la inocencia mancillada por mi sombra. Pero ganamos algo mayor, la verdad, que no grita, sino susurra, y en su susurro, libera. Los meses siguientes fueron un renacer lento, como Cádiz despertando de la siesta de invierno bajo un sol tímido que promete primavera. La casa en el Pópulo, antes mausoleo de secretos, se llenó de vida, lienzos de José Luis secándose en el balcón, el aroma a café de Raúl filtrándose por las mañanas, y risas que rebotaban en las paredes como ecos de carnaval. Vendí mi parte de la pescadería a Pepe, que la convirtió en un emporio con banderas arcoíris discretas en las ventanas, un guiño a los que, como yo, habían nadado contra la corriente. Gracias, viejo, le dije en la firma, y él guiñó, por ti, y por el chaval. Que el mar os bendiga. José Luis floreció. Sus pinturas, crudas y luminosas, capturaban el alma de Cádiz, marineros con ojos de amantes prohibidos, mujeres en mantilla que ocultaban puñales de pasión, fantasmas en vestidos que danzaban en la niebla del puerto. Una galería en el casco antiguo le hizo una exposición, Sombras fluidas. La inauguración fue un torbellino, críticos de Sevilla aplaudiendo, vecinos curiosos asomando cabezas, Manolo en un rincón, bigote temblando de orgullo contenido. Es un Ruiz, murmuró a un extraño, y José Luis, con un vestido propio no de Carmen, sino negro ceñido y moderno, le sonrió, es un superviviente, tío. Raúl y yo nos mudamos a un piso en la Viña, con vistas a la playa de la Victoria donde los atardeceres pintan el cielo de fuego. Nuestras noches eran simples, vino, jazz suave de su colección, cuerpos entrelazados sin prisa. Te amo, Fernando, decía él, trazando mis arrugas con dedos suaves. Y yo a ti, respondía, pero en mi corazón, el amor era tripartito, por él, por José Luis, por la ciudad que me había masticado y escupido, pero que ahora masticaba con menos dientes. Manolo pagó su deuda en monedas de humildad. Vendió el yate Demasiados Fantasmas, y usó el dinero para becar a jóvenes artistas queer en Cádiz, un fondo anónimo llamado Voz de Carmen. Nos visitaba los domingos, trayendo paella y historias, tu madre, José, bailaba mejor que nadie. Deberías pintarla así. José Luis lo hacía, y en esos cuadros, veíamos a la mujer que nos unía, no santa, sino mujer, con grietas y brillos. Pero la curación no es lineal, trae ecos. Una noche, tormenta azotando las persianas, José Luis tuvo un ataque, papá, ¿y si el vestido me cambió para siempre? ¿Y si soy un monstruo? Estaba en mi viejo piso, de visita, con el lienzo de Carmen a medio terminar. Lo abracé, como tantas veces, no eres monstruo. Eres arte vivo. El vestido fue armadura, no maldición. Lloró entonces, soltando el peso, el miedo a ser definido por esa noche, el pánico a que el mundo lo redujera el chico que se travestió. Pero lo hice por amor, sollozó. Y el amor no define, expande. Raúl y yo lo ayudamos a terapia, un psicólogo de Jerez que entendía las capas de la identidad como un buen Jerez, complejo, añejado. Sesiones donde José Luis pintaba mientras hablaba, salpicando colores que eran rabia, alivio, identidad. Soy fluido, declaraba después, como el estrecho, a veces calmado, a veces furioso, siempre en movimiento. Y en su fluidez, nos curó a todos, a mí, enseñándome que el amor paternal trasciende la sangre, a Manolo, que el arrepentimiento es un puente, no un abismo. El año cerró en Navidad, como un lazo en un regalo amargo dulce. Invitamos a todos, Pepe y su mujer, Raúl's colegas, incluso un par de viejos clientes. Manolo trajo el rosario roto de Pepita, ahora collar, para ti, José. No como cadena, sino como recordatorio. Cenamos en la plaza, bajo luces que parpadeaban como estrellas caídas, cantando villancicos con voces roncas. José Luis, con su pelo azul nevado de copos salinos, bailó flamenco improvisado, arrastrando a Manolo, por Carmen. El viejo río, torpe pero feliz, y por un instante, Cádiz pareció perdonarnos. En la quietud posterior, reflexioné. Mi vida, antes un túnel de mentiras, ahora era un camino empedrado,
irregular, pero mío. Con Raúl, planeamos viajes a Lisboa, donde el fado llora verdades, a Granada, donde los suspiros moroscos susurran amores antiguos. José Luis expuso en Madrid, su nombre en luces, el pintor de los disfraces rotos. Manolo, envejecido pero sereno, me llamó un día: Fernando, gracias por no matarme aquella noche. Reí: aún puedo, si recaes. El final no es un punto, es un elipse, un que invita a más. Una mañana de primavera, caminando por la caleta con Raúl, vi a José Luis a lo lejos, pintando en la arena con un chico de ojos risueños. Nos unimos, y él dijo: ¿sabéis? El vestido no salvó solo a papá. Me salvó a mí. Me mostró que fingir puede ser el primer paso para ser. Asentimos, el mar lamiendo nuestras pies, y en esa ola oí la voz de Carmen: ama. Eso basta. ¿Es justo que un sacrificio rompa cadenas, pero deje cicatrices? ¿O es esa la belleza de lo humano, sangrar para volar? En Cádiz, donde el viento lleva secretos al Atlántico, yo elijo volar. Y si el mundo juzga, que juzgue. Nosotros, ya libres, bailamos.